Hello guys, welcome to my blog. Nong no hai lam sangan ketan blog ko ti norok bai asik gedeng ma pore malai ba balok khang kai tini jora kisi shani bising norok bai tini malai kya te norok ani video no naitong di te ani viewers rok te ani subscriber rok naitong di bahai tong man norok norok joto no kaham na tong na ti angbo kaham na tong go kai norok bai malai me ni karan ka hai se tabuk to bising exam choli butong go ngai te ko assignment rok botongo abon bagai male mai narok bai ingai tini kisi sa nung samai ke haise tini blog boria balok kha anek balok kha jora keduk ma pore ke tini kisa narok bai male kya inke tabo inke ang college a thangi tongo exam rina bagai exam last tini ke narok nai toni kisa ani video no so esa inke tabo inke ang ko ani khoroksa friend bai thana bagai lamo dego thangi tongo inke pono na singte yang bo thangte hini thangi tong kan rok naitoni ani exam ni bahai hol tabo hingkai ko exam reune ya ko iko sing noga se kipili tongka datuna exam pai ketini sare barta digi rok nisimi ingmani ko ekton exam pai ke datino kai tabo hingkai sing iko yang mohanpur ni yang tam sare mo lama bot thanglai to phayo lama sok pai ke sing tabo hingkai ko ro yang kaisa kogana sobe kata ko thana kana bo kai tabo hingkai sing noga kipili tongo hingkai rok an video no amtike naitong di te an viewers rok je katal video naitong nai ro je subscribe khai ko hingkai subscribe khai di ani to subscribe bangya ko hingkai te norok ni hamjangma nanggo ang hingkai te norok ni support nanggo hingkai norok ketal like to hingkai subscribe khai di hingkai te like to khai di te share khai di hingkai tabo hingkai jongi ko yang tam sarai sidai lama was hopai kata hingango hingkai naitong dinan video no kai tabo hingkai sing ko thangai tong wati babana naitong kha wati babana ba naitong khai ko yang nokha pra sombai haikya abon bagai jeng pai dress laitong nokha soman bagai hingkai nokha ko som hingkai tong ka abon bagai pai dress lai thanglai tong tang kai tabo hingkai to jongi ko oro sok pai kya ko yang isan purgana bo hingkai ani agini pori thangmani school iko aron sopai kya norok nok mana ne iko naidi ani agini school pori thangmani iko yang khungda nai thungma kai kaijak senari rokta tabo hingkai kani khoroksa friend ano lama odek jora tonir pheka hingkai bin bonok haksal bereng bo thana nang ke angka tomas male ka je himano ka bin ka tonik tong kong ka ang anu kulo kondor anu kana no kosoma ngai tabo ke to no phai sai ka wati sawai to sapung wati wa khati pura sapung wati wa woi nai di kon ahai ka pitor khajin na nong na ang pitor marok prok nai mane pitor mar bahai pitor khati nai ni rokan video no nai to ni skip khawai skip khati no klak skip khawai nai to ni kenda tong no funong nai iko naidi angka do boy nai sene nai pai last day wa cha hayu from man chutan tui kuplong iko ta jo jabrom na kai sepana nung je from sike wati wa khachina ro agio wati wa lama lomu kaklai thabe kaban ba nai lama ki haliko parani lama ba hainong nai beliko lama pra nya tui tor sukai ko naidi kali bat tita bom hus tam sane yang suitcase ni tui thama hege tui thangai to kang kanong na khanari liya background no copyright klai kaban ba khanari ata yang menggai ko cerai rok dia hamlai tam jani thanglai tong tei tek sa thene kablai kabon baga borong yang tuya thanglai tong lai tang ka yang soroko lama ka sa tene video khai tong tei ko nai lama pating thaka chini lama chicken tiang ita ka tek sa tomat chemano ta wati ro wawe ko yang ko kaklai thabai kang kabon baga lama chikon thaka ta kai te norok no nai tonan video ngai to tini ni video se mo 10 di ni video se kai among ngai to iko sing ngai tabo kai chon iko ngai sing ngai tabo kai chon yang bari wa thang nai tong go kai brong ni mani ro kai jak tong aro mai khetang rok ko ro kai jak tong mulai ro ko soi rok ke tabo ngai ching iko oreng bo wati wa wai kabang ma tui tori tong ka nai sing tang pai ke nai dei ko tini sapung wati wai bahing ka nai ko rai tiam se ka tor ka or video ka tui mane thene hainu ko pra kutu go ga pra sak soya hata ka ching thang samalia odek thangga ko kelengna senayu ka ching yang ti thale jang ti thangka tangin ka tanga salama ti thangga ko thakatang kai norok tini ni video nai tong ding kai nai di kang tuition thangga yang mistri pai tu luci rok kai jeni ni ani video amsuti rang thaksinai kai norok bai te se ketal video malai nai ani
exam rok paikha tawong texta regular video rok khainai hingkhe ang tuition ni phaiya tang pai tukanai lantu rok hingkhe jotono no hambai an video naitona bagui khe norok subscribe khai tongo subscribe khai redi hingkhe norok bai next video o malai nai.